Быйыл сайын Анатолий Черемных аатынан Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолата улахан өрөмүөн ыытыллан бүгүн иитиллээччилэрин сырдык ыраас оскуолаҕа көрсүөҕэ. Быйылгы өрөмүөн үлэтигэр уопсайа 13 мөлүйүөнү ороскуоттаатылар. Үлэни Камрит хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан, чопчу этиллибит бириэмэтигэр атырдьах ыйын 25 күнүгэр оҥорон бүтэрэн туттарда. Үлэһиттэр оскуола бары кабинеттарын тыаһы-ууһу таһаарбат материалынан бүрүйдүлэр, кырыыһатын, ааҥнарын оҥордулар итиэннэ киирэр аан колонналарын, кирилиэһин, олбуорун плиткаларын уларыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, оскуола былырыын эмиэ бырагырааммаҕа кыттан саҥа музыкальнай инструменнарынан, үөрэх тэриллэринэн, методическай литературанан хаҥатыллыбыта. Тротуарный плитка таһырдьааҥҥы бэйэбит демонтааһа бэйэбит көтүллүбүт, бардын бэйэбит үлэлэтэрбит субботнигынан. Онно ити кладкатын те комриттэ бэйэлэрэ подарок курдук тэлгэтэн биэрдилэр. Үөһэ операторскай хос оҥордубут иннэ бэйэбит. Уонна бу залга сыана кирилиэһин үс ступенькабан бэрдибит. Онно туох уонна бу комрит тэрилтэ бэйэтэ еще бады үлэлээтилэр. Үлэлэрин түмүктээн бардылар.